Khorang haro East Agartala Thana Police ni Chaitokmungbai Khoroknui Sikokno Romkha Police bor ni mung Opritom Roy umor 29 Chini kami Komolpur tei Khoroksani mung Lemphude Borma umor 29 Burei kami Mandai Gurumoni Stadium amsayo Rajakoraul ni dalbidal amsayo salbrumno nognogo sikok habjakmani no karibo kemao lamao berawai tonjakmani kebangma bike malkhungrok au bai beleng jungjalo kalaijak tabuk tong kosong lukurok aboni bagai asikok rokno naitungna bagai bosangori tiko khawai ongkhormani police ni ojamarok Khorang halo East Agartala Thana Police ni Chaitokmungbai Khoroknui Sikokno Romkha Police bogni mung Opritom Roy umor 29 Chini kami Komolpur tei Khoroksani mung Lemphude Borma umor 29 Burei kami Mandai Gurumoni Stadium amsayo bornaro naitugui manjakha khokjakmani khungsa bike malkhung tei khungsa scooty malkhung manjaknaya Khoroknui Sikok rokni logiwo tei sabu kwrwngjak tong borokno dakti no naitugui tiklainai police hwnui sawi khonaraka East Agartala Thanani usi Rana Chatterjee দুইটা বাইক শো আমরা তারা আদালতে প্রডিউস করতেছি এবং আরো কিছু চোর আছে যারা তারা নাম টাম বাই করে দুইটা বাইক চুর রয়েছে এই তো গত সপ্তাহে হারানো গেছে তো আরো কিছু আছে যেগুলি আমরা তাদেরকে ইন্টারোগেশনের মাধ্যমে বের করব কবে নাগাদ ধরছেন কালকে রাতে ধরা কোন জায়গা থেকে রিকভারি হয়েছে লেকচমনি আর মডেল তারপরে Khoroknui Sikok rokno tabo police remand tonwoi boni logo sabu kwrwngjak tong sungpni tongo police Rajakoraul ni simi pronom ni kok thum Chini Khorang